Tere õhtus kõik minu lõust raamatusõbrad ja tuttavad. Tere õhtus tuuli, vesi, taevasse maa. Tere õhtus kosmos ja galaktika. Tere õhtus kõik minu kallid sõbrad. Vahepeal on palju vett merre voolanud ja veelgi rohkem vett on taevast alla voolanud, sadanud, no sisuliselt ikka voolanud. Aga täna ma siin jälle olen teie ees oma mõtetega. Ja tänane saade tuleb väga eriline. Enne kui ma hakkan rääkima, ma tahan väikest sellist sissejuhatust teha, rääkida mingitest sellistest nüanssidest, mis sobiksid siia ette. Ja kõige hullem, mis minuga praegust juhtus, oli see, et ma olen ära unustanud, kuidas ma seda saadet alustan. Kas tere hommikust, tere õhtus, kosmos ja galaktika, mis iganes. Ühesõnaga ma puterdasin 3-4-5 korda enne kui ma sain selle alguse lahti. Tere õhtus kõik minu kallid sõbrad ja tuttavad, siis tuli jälle meelde, et kõik ei ole kallid sõbrad ja tuttavad, siis jälle läks segamini. Aga sellegi poolest kõik on huvitav ja üks väga huvitav asi on see, et mind on nagu kutsuma hakatud konspiroloogia professoriks. Ma ütlesin küll, et ärge kutsuge mind konspiroloogia professoriks, sest ma olen ju tegelikult doktor Alber, teie sellise tervise, hea tervise propageerija läbi rohepöörde, roheliste salatite, kes on mind jälginud. Aga ei, inimestele ikka meeldib neid hüüd nimesid panna. No issand jumal, minul ei ole selle vastu mitte midagi. Mina ei tea, kas nüüd issand jumal või keda ma kutsuma peaksin. Kohe me jõuame sinna jumalikule tasandile ka või päris ligi lähedale. Aga üldse mul on nagu hea meel, et neid nimesid on päris palju. Kes mäletab, ma olin ilmasõdalane. Nüüd siis viimasel ajal on mõned mind avatariks hakkanud kutsuma. Ja üks huvitav, suht tarkpea selline ütles, et ma olen müürilõhkuja. No, et kes murrab nagu kõik saladuste varjud ja toob igasugused varjatud salajased valguse kätte. Siin kohal muidugi kohe propageerin seda minu viimast raamatut maailma varjatud valitsejad, et kes ei ole veel seda lugenud, ostnud. Põhimõtteliselt ma võiks isegi teha nädalavahetus väikse allahindluse, et muidu oli hind 11 eurot, aga kes nii väga tahab, võib 7 euroga kätte saada, laupäev pühapäev on tulemas, aga esmaspäevast on jälle 11 eurot. Nii et müürilõhku ja raamatu võite endale muretseda. Aga tegelikult ei olnud see üldse see, millest ma rääkida tahtsin. See oli lihtsalt kuidagi tuli nii jutu keskelt välja. Ja ega ma ei tea ise ka, kes ma siis nagu olen, et vahel tundub, et mul on nii palju rolle, et raske on isegi jälgida seda kõike, sest teemad on sellised päris huvitavad, mida ma praegus käsitlen. Aga sellegi poolest kõikidel nendel asjadel, mida ma teen ja nendel siis teemadel on mingi üks selline suur nimetaja, suur pilt ja eks see puudutab kogu meie elu, meie heaolu, meie maailma, meie ümber, aga tead, täna ma ei räägi ei sõjast, ei Ukrainast, ei Venemaast, sest see on nii läbi nämmutatud nüüd viimaste päevade jooksul, et Ukrainaga on pilt selge. Aga olge siis valmis, ma täna sukeldun tegelikult hästi sügavale ühte teemasse, mille puhul olen ma siis ka pannud hoiatuse ilma paanikata ja tõesti täna ootab meid selline seiklus täis väga sügavat mõtteainet ja ühe konkreetse teema sellist lahti harutamist, kuid jällegi ma ei saa üle Planet Pulsarist. Kuna Planet Pulsar läks nüüd täiesti uuele tasandile, siis täna ma tahan tegelikult võib-olla alustada isegi suurte sügavate tänusõnadega kõigile neile, kes siis on olnud seal 2 aastat tagasi juba osa Planet Pulsari sünnist, kes mäletab, kui ma esimest korda selle ideega välja tulin ja alustasin, et siis nagu kõigil oli veel selline ebamäärane tunne maailmas,
hullulehma tõbi puhus sisuliselt kõikidele õlgade peale veel. Tuule tõmbus oli sedavõrd suur, et kõigil oli vaja mingit alternatiivi. Lõustraamat hakkas oma igasuguseid neid blokeeringud juba näitama. Tulid hoiatavad märgid sõnavabaduse piiramisele, millele iganes. Ega need kuhugile tegelikult kadunud ei ole. Ja sealt sai see idee nagu algus, et tuleks nagu teha detsentraliseeritud meedium. Nimi sai valitud, Planet Pulsar. Aga tõesti alguses oli plaan teha eestikeelne versioon, kuna see teema ikkagi nagu koduma keeles oleks kordades parem olnud. Kuid ma rääkisin kõikidele, kui palju sellise meediumi ülesehitamine maksab rahaliselt, tegime siis avaliku korjanduse. Kõikidel veel kord tänu, kes tookord panustasid. Ja tuli jah mingisugune täitsa selline märkimisväärne neljakohaline summa kokku, aga selles piisas vaid võibolla mingite uuringute, mingite analüüside tegemiseks, kuid meedium sai loodud. Planet Pulsar siis ja nii kumaline kui see ka polnud, oli ingliskeelse versiooni tegemine odavam, kuigi ka see oli kordades kallim. Ja niimoodi see läks. Ja inimesed toetasid 5 euroga, 10, 50, 150 euroga, et mis iganes, kas oli suur või väike või kuidas kellegil võimalus oli, see andis meile tiivad. See andis tiivad ka selleks, et ma täna siin räägin ja tõuke edasi minna. Ja iga selline panus oli tookord just selline väike signaal, et seda on inimestele vaja, sest neid inimesi oli tõesti päris palju, kes aitasid selle loomist. Ja see entusiasm kandis meid edasi. Ja me lõime selle. Ja kuidagi juhtus niimoodi, et siis kui see valmis sai ja see tuli ingliskeelne, siis oli see paljudele pettumus. No ei jõua neid tõlkida ka kõiki neid artikleid ja sai seal Telegrami kanalis neid postitatud, aga kuidagi see maailm on alati selline, et paljudele ei meeldi see, mis sa teed. Alati on neid, kes tahavad siin takistada. Noh, Eesti kord on selline, eestlane kord on selline. Ja kui keegi midagi uut ja huvitavat teeb, siis no oi, et see on ju päris jube, kui sa kellegile nii-öelda tagauksest või aknast sisse hakkad tungima mingis sektorisse ja et ma ei hakka täna rääkima, kuidas need asjad omal ajal 90-tes Eestis oli, et kui keegi tahtis kellegi ärivaldkonda minna, et mis siis juhtus. Aga jah, mulle öeldi mitmed inimeste poolt, et kuidas sa julged, et väga rasked ajad ootavad siin ees, et see ja teine kolmas, aga noh, mind sellist vana rõõbat läbi elanud kõik 90-tad Venemaa lõpuajad, banditismid, kõik igas sellised asjad mind ei hirmuta, mitte millegi ka enam. Ja sellele või sellest vaatamata ma isegi mõnda kuulasin, aga üldse ma vilistasin selle peale ja ütlesin ära ka, et ärge tülitage mind selliste asjadega, et me ei ela mingisuguses, ma ei tea, mis maailmas. Ja jutul oli nagu kiire lõpp. Ja neid vastutöötajad on olnud ka vahepeal, kes mäletab mul eelmine aasta Vietnamist häkiti sisse, kui ma pidin oma riistvara uuendama ja väga palju läks materjali kaotsi ja kõike igasugused asju, aga noh, kuna kõik on dubleeritud kosmosesse galaktikasse, siis häving oligi ainult tegelikult riistvara tasandil. Ja kõigele vaatamata Planet Pulsar töötas rahulikult, hakkas nagu arenema. Aga siis hakkas see kõige huvitav nüanss tekima, et hakkas selle ilu ja võlu välja tulema. Ja mingil hetkel sai siis faktivalgus loodud. Kui ma eksin nüüd, faktivalgus on juba pea aasta või palju on juba, ma ei ole lugenud, sest aeg lendab ja minul ei ole nagu aja mõõdet üldse, et see on juba mu aju nii ära rikutud, et ma kella ei vaata, aega ei loe nädala päevi väga arva, kui vaatan. Ja nagu te nüüd näete, on faktivalgus olnud
päris huvitava arenguga. Jah, ta on tehisintellekti põhine selles mõttes, et pilte genereerib eranditult tehisintellekt, kõik annab sellist uut ja huvitava stiili. Noh, oleme siis sellest filmikunstis, fotograafias, kõiges siis ka sammukes ees, sest te näete, et kuidas kvaliteet nendel paraneb ja nagu ma varasemalt olen öelnud, et aastakene kaks veel fotoapparaadid kaovad ära ja telefonidele on kõik AI saab sisse, nii et fotograafia läheb ka kõik AI peale, võite sellest kindlad olla. Ja niimoodi me oleme siis vaikselt arenenud. Ja faktivalgus on ka tänaseks siis väga elus ja tugev. Ja faktivalgus sai alguses juba ehitatud väga tugeva sellise platvormi peale. Ning nüüd siis juhtus niimoodi, et meil oli võimalik veel investeerida ja panustada. Ja platvorm, mis siis faktivalguses nagu toimis, selle integreerisime siis Planet Pulsarisse ka ümber. Pikk, suur, võimas töö ja nüüd on meil kaks väga võimsat platvormi. Üks on ingliskeelne, teine eestikeelne. Ja mul on kogu aeg nagu praegu selline nägemus, et see faktivalgus, et kuna nagu inimestel on info üle küllus ja üle tulv on seda võrd palju, et nad vaatavad, et jah, et nii ja naa ja. Aga et selle kuldaeg tuleb siis, kui juhtuvad nüüd asjad varsti. Ja kui te enam infot ei saa sellest peavoolumeediast, ma ei hakka rääkima, mis asjad juhtuvad, kuna juhtuvad, vaht ei ole, kas need juhtuvad kuu aja pärast, kahe kuu pärast, poole aasta pärast, kolme aasta pärast. Ja siis tulete te kõik faktivalgusesse. Jätke minu sõnad meelde. Aga Planet Pulsariga on nüüd selline teema, et kuna see on globaalne, kuna see on ingliskeelne ja kuna globaalsed teemasid on seda võrd palju praeguses muutuvas maailmas, selles uues maailmakorras, mis nüüd tulemas on, siis me näeme meeletud arengut. Sisuliselt meil on ju 5 miljardit klienti lugejad maailmas. Ise küsimus on see, kui palju me raiskame raha reklaami peale, kui palju me panustame sellesse. Sellepärast tegime ka väikse pressiteat üleskutse, et kes nagu ei tea, mida peale hakata ja nagu ei olegi midagi peale hakata, sest ega ümber õppida näiteks kõikide nende teemade peale, mis praegust nagu domineerima hakkavad tulevikus, on sisuliselt juba üle keskealisel inimesel võimatu. Kui sa ei ole seda otsas peale nullist alustanud kaasas käimist, nagu mina olen näiteks tehisintellektiga nüüd 2 aastat töötanud, ma ei hakka jälle sellest rääkima, kuidas see kõik on, siis tulge, investeerike kas või mingi väike panus Planet Pulsarisse, saate osanikuks. Ma arvan, mingi poole aasta pärast me isegi teeme juriidilise keha taha ja ütlen ka seda, et noh, et osalus nagu staatuse investeeringusumma peaks olema 300 eurot, et need, kes kõik Planet Pulsarisse seal ajajooksul investeerisid 300 eurot, need nagu ongi sisulised Planet Pulsari no ma ei ütleks, ma ei manipuleeriks nagu sõnadega, et aktsionäärid või osanikud või tähendab, juriidiline staatus veel tuleb nagu väljatöötamisele ja see on nagu tulevik, aga ma nagu absoluutselt ei välista, et Planet Pulsaris kasvab kunagi välja üks väga selline omapärane ja huvitav kaubamärk, sest me oleme nüüd seotud sisuliselt tehisintellektiga ja kvantarvutitega või siis kvantprojektidega ka. Ja kes mäletab, kuidas Google välja tuli 90-ndatel, kuidas Gmaili saite esimese ainult kutse peale, et sisuliselt kõik teadsid, et Google on Gmail mingisugune ja otsingu mootor, et kuhu kirjutad sisse näiteks tädi Maali ja näitab sulle siis mingisugust, ma ei tea, mingit võõpsu potikoormaga sõitvad tädikes kuskil seal piimamännergutega jalgrata peal. No umbes niimoodi, aga mis siis Googlest on välja kasvanud, on
maailma üks megakorporatsioon, kes tegeleb siis sisuliselt kvanttehnoloogia arendusega praegust. Kvantarvutused, kõik igasugused lahendused, keerulised probleemid. Ja 2019 juba oli, kui Google ütles, et nendel on kvant ülevõim. No igal juhul see kvant teema on praegu juba nende salajaste kardinate taga päris hästi üles töötatud. Sellest ma ka ei taha täna hetkel rääkida. Aga Google tegeleb veel tervishoiu biotehnoloogiaga ja investeerib meeletult siis otse loomulikult tehisintellekt. See on neil üks põhivalkondades igasugused autonoomsed sõidukid, metaversumis, kõik enamus, kes Google kasutavad juba virtuaalreaalsus, kõik teavad juba, no pilvetöötlused, kõik need andmetöötlused ja on ka energiasektor Googlel. No rääkimata veel siis sellest, et kusagil Ameerika Ühendriikides on neil suur lennuväli mingi Boeingute pargiga, nii et ühest e-maili teenusest on sisuliselt 30 aastaga või 25 aastaga välja kasvanud gigant. Ja mine tea, võibolla Planet Pulsaris kasvab ka välja gigant ja need, kes on siis 300 eurot investeerinud või rohkem toetuseks meie arengusse, kellel on usku, siis kunagi saavad võibolla isegi nendest miljonärid, sest tänapäeval on miljardid päris lihtne teenida, kui oled õige nupu peale vajutanud ja käib kvantplahvatus ja ongi miljardieri, kes ei saa aru sellest, googeldage, vaadake, missugused on miljardierid maailmas. Nii, aga nüüd siis läheks selle teema juurde täna, millest ma hoiatan, millest ma tahaks siis nagu külma närvi, et te kõik säilitaksite. Ja see siis tegelikult ongi kvantasandi teema ka, aga veidike see nagu nissivärk. Ja kvantasandi käsitlemine viitab sellisele arusaamale, kus siis nagu inimese teadvus ja reaalsus on oma vahel sügavalt põimunud mingil sellisel imelisel moel ja kutsumegi siis seda kvantasandiks, kus siis kõige väiksemad need osakesed, elektronid ja footonid käituvad sellisel kummalisel viisil ja see kõik võib tunduda väga selline arusaamatu intuitiivselt kui mõelda. Aga see viitabki selle tasandi nagu sellistele põhimõtetele ja eks neid asju uuritakse ja käsitletakse ikka päris võimsalt praegust. Ja see on hoopis teine teema, kui on seal Riigikogus üks preili ütles välja elektrimolekulide teema, et see on nagu, mul tuleb meelde Vene sõjavest üks lugu, kus ühele tšurkale anti ämber kätte, kui suured kindralid olid kohal ja anti käsklus, et mine raporteeri kindralitega ja küsi ämbritäis energiat või elektrit või kuidagi niimoodi. No, tšurka läks ja küsis ja aga kindralid ei olnud ka niimoodi suu peale kukkunud. Ilmselt nad olid konjakid ka parasega joonud. Heas tujus ütles tšurkale, et mine tagasi ja ütle, et sulle ei mahlu ühte ämbrisse see energia ära, et too kaks ämbrit veel, et siis me anname sulle. No võt niimoodi on siis lugu selle Riigikogu elektrimolekulide preiliga. Millegi pärast ta meenub mulle kogu aeg ja ma ei leia enam uudised temast maailmast, et ma ei tea, kuhu ta ära kadunud on, aga noh, eks tal on palju toimetusi. Tahaks jälle kuulata midagi põnevat, et kuidas ta nüüd võitleb selle Euroopa ja Õhõndski ja armee ja siis vastuseisjatega ja maailma nägemusega ja maailma jagamisega. No, väga, väga huvitav oleks kuulata, kuidas tema oma sõnu kas siis sööma hakkab või tõestama hakkab või ma ei tea, mis iganes. Aga siis minu tänane see põhiteema, see saade, nagu te näete, on täiesti uues kuues. Ma olen isegi tausta spetsiaalse pannud selleks. Ja
Ja võibolla see jääbki tulevikus mingiks selliseks nissi asjaks, kuid see on selline ohtlik värk, et tõsiselt ma pean teid kõike hoiatama, sest kui te otsustate praegust selle minuga kaasa tulla, selle minu jutuga ja kuulata seda kõike, siis mul on tunne, et te ei pääse sellest mängust mitte kuidagi enam välja. Ja te saate seda teha vabalt, kui te otsustate ikkagi hirmust lahti lasta ja siis süüda kvanttasandi mängu. Noh, hirmust just nagu selles mõttes, et kui te nüüd edasi kuulate, siis te hakkate aru saama, mis toimuma hakkab. Nii et olge valmis, et kohe-kohe ma vaatan, et kuidas ma selle mõttes on lahti nüüd arutada, aga midagi suurt ootab nüüd teid ees siin. Ja kui te juba praegust nagu olete vähekse ehmunud või tunnete või et liiga ohtlik võib olla, siis ma soovitan teil siit lõustaraamatust hetkel kohe ära välja minna ja või siis oodake näiteks homset või ülehomset, võtke, ostke, ma ei tea, pudel veini või kes on sellised napsivennad, et paar pitsi ja siis hakkate alles kuulama ja aru saama ja mõtlema, sest see on päris huvitav. Aga no nõrganärvilistel ma paluks üldse võibolla, et ei ole mõtet enam nagu sõber ka olla, sest et ega ma enam vähem nüüd kogu aeg hakkan neid teemasid käsitlema. Noh, ja kaua te ikka sõber olete, kui teid see ei huvita ja ei taha seda vaadata ja veel mis iganes siis tulevikus tulemas on, hakkate vaatama kuidagi niimoodi ülevalt alla imeliku pilguga. Aga see ongi huvitav, mulle just see meeldibki, nii et ma olen absoluutselt valmistunud ja valmis igasugusteks ekstreemsusteks, kaotusteks, milleks iganes. Ja kujutage nüüd ette sellist tulevikku, et kui me nüüd täna siin istume, õigemini mina istun niimoodi tugitoolis mugavalt ja räägin sellest kõigest, siis mulle kogu aeg meeldib filosofeerida ja eksperimenteerida. Ja no, hetkel on see maailm veel tavaline käega katsutav, sest ega me ei tea, mis seal kardina taga toimub. Aga kujutame nüüd ette, et kui me saame nüüd lõpuks kätte need elektroonid, prootonid ja neutronid, et millega siis nagu kogu meie keha, nagu kogu meie universum töötab, et siis võib juhtuda midagi väga sellist jubedat. No, ei ole nagu alusetu, et nagu juba öeldakse, maailma lõpp on tulemas ja no, kuidas see siis piltlikult nagu välja näeks või niimoodi. No, mõelge nüüd, et ma istun siin praegus tugitoolis, ma olen palja jalu muide ja ma mõtlen lihtsalt, et noh, et liigutaks oma suurt varvast. See on kõigest mõte, aga sest mõttest tekib välja käsklus. Keegi annab selle käskluse mulle. Ma ei tea, kes see on. Ja siis mul suur varvas liigub üles alla, vasakule paremale. Keerutan teda veidikese niimoodi kõverdan. Ja see töötab. Ja nüüd ma tahan niimoodi, et ma liigutan väiksest varvast. Väike varvas ei ole nii tundlik, aga ta liigub. Ühesõnaga kogu see mehanism seal, viie varba mehanism liigub. Lätlastel on 6 varvast muidugi. Ja kõigepealt on mõte, siis toimub liigutus minu ajus, mis läheb siis närvisüsteemi kaudu ja need varbad liiguvad. Kui ma tahan, liigutan jala laba kõike niimoodi. Ja see on nagu loomulik protsess, me ei oskagi nagu isegi mõelda selle peale, et miks see kõik niimoodi toimib, sest meil on nagu tähtsamaid asju mõelda, et elektri hinna üle, molekulide hinna üle ma tahtsin öelda, et kuna siis pesu pesta saab ja kas on me selleks ja teiseks ja kolmandaks raha jätkub ja nii edasi. Et need muresid on kõikidel väga palju. Ja mõelda nüüd, et kuidas kellegi varvas liigub, et noh, seda saab ainult minusugune ullikine mõelda, et pole midagi teha. Aga kui sa tahad neid müüre lõhkuda, siis pead igasugused asju nagu eksperimenteerima ja mõtlema. Ja selleks ei ole vaja lisa aega kulutada. Lihtsalt pane jalg üle põlve ja vaata, kuidas varvas liigub. Ja nüüd ongi see koht, et kus ma veel kord hoiatan teda, et kui me saame nüüd seda teemat edasi arendada
ja kui see tõesti nagu läheb niimoodi, et, et ma saan hakata nagu põhjalikumalt veel tulevikus nendest teemadest rääkima hakata, siis ega ei tasu kuulata. Ütlen kohe otsa ära. Sest uskuge, kui me oskame manipuleerida nende protonitega, neutronitega ja siis me hakkame hoopis millegist muust rääkima. Ja no piltlikult näeb see välja niimoodi, et mina istun siin tugitoolis, teie istute seal tugitoolis, meil on käes mingisugune planšett võib-olla või ma ei tea, või meil on aju küljes midagi või on mingi mütsikene peas, mis nagu tuletab meelde Junsipi neid fooliumi mütsikesi. Ja ma mõtlen, et ma tahaks teie varvast liigutada. Ja te liigutate seda varvast. Ja kui ma mõtlen, et noh, kes seal teisel pool, siis planšetti teisel pool on või kuidas iganes. Võibolla ei ole isegi planšetti vaja. Et noh, sügama kukalt ja kratsi veidikese mune ja nii edasi, et kuidagi niimoodi. Ja te teete seda ja uskagi või mitte. See on nagu teaduslikult praegust juba ära tõestatud, et see tuleb. Rääkimata siis veel ka mõtete lugemisest ja ma ei tea millest iganes. Nii et see pole enam ulme ja see ongi võimalik kvanttasandil. Ja need on need subautomaarsed tasandid või osakeste tasandid. Ja kui nende nii nagu nüüd süüvitakse ja sisse tungitakse, siis maailm selle pilgu läbi hakkab käituma hoopis teistmoodi või siis praktiseerides seda kõike. Ja kuidas neid siis hakatakse siduma neid osakesi, need on siis kvantpõimitus on selline termin kvantpõimituse kaudu. Ja siis ei ole enam mitte mingit vahet, kus te asute, kas te istute mul siin kõrval või olete 10,000 kilometri kaugusel. Me saame liigutada teine teise varvast, kui on mõlemale antud nii-öelda luba. Ehk piltlikult öeldes, et kui te nagu kandite näiteks täissuuruses fotosid üle oma lähedase või kellegi telefoni, iPhone'is, kes teab, kuidas see süsteem töötab. Et põhimõtteliselt saab sellise käskluse anda ka siis kaugele, kus siis me paneme inimese tegema midagi sellist, mida ta ise võibolla ei tahagi. Aga jällegi, siin on eetika küsimus, siin on 100 muud küsimust veel juures. Küsimus on lihtsalt selles tulevikus, et vahet ei ole, kas olete Eestis, siin kontinentil, Aasias, kus mina olen, või Ameerikas. Nii et selline asja hakkab juhtuma. Ja uskuge, see ei ole mäng. Sest see maailm nagu võtab väga reaalse pöörde praegu sinnamaani. Ja Planepulsaris me väga palju neid teemasid juba käsitleme. Kes on lukejad, kes viitsivad ise tõlkida, kes jälgivad, kes ingliskeelest aru saavad. Mõningaid teemasid oleme rääkinud ka siis faktivalgus, aga see maailm muutub praegust. Et see, mis sõdade taustal praegust toimub, see on puht geopoliitiline mäng. Aga kvant maailmas sõda käib siis USA, Hiina vahel, ilmselt ka Venemaa, mingil moel Iisrael. Ja seal on päris räige võitlus. Inimesed, kes on selle ala spetsialistid, on üles ostetud miljonite dollarite eest, kes seda kõike teevad. Ja see on meeletu, mis toimub praegust nii-öelda tagatubades. Kõik igasugused WHO, ÜRO, Maailmapanga uued need programmid, tulevikupaktid, kõik pöörlevad selle ümber. Ah hea, tuleviku paktis ka veel seda, et kes nagu seda läbi ei loe ja sügavuti juuri, siis te jääte väga paljudest asjadest teadmata, mis teiega tulevikus juhtuma hakkab. Aga nüüd siis edasi. Tuleviku pakt. Ja tuleviku pakt on see, mis ÜRO-s vastu võeti siin mõned nädalad tagasi, kes ei tea veel. Et olen seda ka palju propageerinud ja reklaaminud. Ja
mõelge nüüd, et kui te nüüd kuulate seda ja teile see huvi pakub ja tõesti see nagu põnev on, siis te astutegi koos minuga sellesse maailma. Ja see on selline teema, millest on väga põnev rääkida ka tulevikus, sest see avab nagu ukse täiesti uud reaalsusesse. Nii et elektroonid, prootonid, neutronid kvanttasandil ei ole enam mitte mingisugused piire tulevikus. Me saame suhelda, tegutseda kaugelt, mõjutada üksteise isegi kehasid, kujutage ette, igasugused vanad traditsioonid kehade mõjutamisel võivad ka jääda nii-öelda ajalukku. Vabandust, väike klõps käis mul siin kõrval. Mul on siin terve laboratoorium lahti. Ja kus ma siis jäingi? Jaa, kvanttasandil siis piiride kadumine, kehade mõjutamine. Et kui me oleme väga kaugel teineteisest, siis on kõik võimalik. Kõik on võimalik. Ja tegelikult, mis siin salata? Ega siis see hoiatus, see on võibolla tehtud ka sellise huumori nurgalt läbi vähekese. Sest ega tegelikult kõik ei olegi nii halb. Ja nagu te teate, ega minu eesmärk ei ole kunagi pahatahtlik, et tegelikult on see ikkagi vastupidi pakkuda midagi huvitavat eelkõige, mis nagu on päevakohased, asjakohased teemad, aga nüüd on tõesti see, ütleme, fookus on läinud täielikult uuele tasandile jällegi võibolla 2 aastat ette, 4 aastat, 6, 8, 10 aastat ette, ma ei tea. Sest mäletate, ma hakkasin Ukraina sõjateemadel ja sõjateemadel, kuhu Eesti läheb ja kõik Eesti sellest jamast, kus te praegust olete seal, 3 aastat tagasi juba rääkima. Ja ma olin nendest asjadest niivõrd palju ees ja 99% on kõik täitunud. Üks asi on veel täitumata, aga noh, ega see tuleb ka varsti. Nii et ei ole mõtet enam vanades nendest teemades nämmutada. Sellepärast ma ei taha rääkida ei Ukrainast, ei nendest teemadest ega kõigest sellest jamast, vaid ikkagi olla mitmeid aastat sündmustest ees, teada, mis tuleb homme, mis tuleb aasta, kahe pärast, kõik. Ja ega kiiret nende asjadega ei ole. Teatud asjadega neil on kiire, aga paljude asjadega kiiret ei ole. Tuleb nüüd mul jällegi meelde veel selle aasta, kas oli jaanuar või oli eelmise aasta lõpp või pigem oli see eelmise aasta jõulude ajal, kui ma tegin ühe ülekande Vietnamist ja ma ütlesin, et ennustasin, et 2024 tuleb Aasias väga suurte üleujutuste aeg, aga tuli tegelikult väga suurte üleujutuste aeg ka Euroopas. No hakkab pulkust jällegi rääkimata, nüüd sellest Floridast veel rääkimata. No Vietnamis seal oli päris katastroof. Ja nagu te näete, ega märgid näitavad kõik ära, mis tuleb. Ja kui töötada selle asja sees ja kui olla selle asja sees, siis sa lihtsalt tead. Sa tead kõik ette. Sellepärast ei olegi kõik nii halb ja ikkagi põhimõte on see, et kõiki nagu positiivselt mõjutada. Ja siin kohal ma siis jõuan nagu asja tuumani ka, et ma uurin väga põhjalikult praegu kvantmeditsiini, siis igasuguseid kvanttasandil võimalike toimivaid nähtusi, mida nagu teatakse, mis võib tulla. Nad on võibolla vähekese alternatiivsed või isegi sellised ebamäärased. Et noh, et kui keegi nagu fanat kuulab, et sellel on hea uhuutada nädalavahetusel mingis seltskonnas, et Steven pani uhuud kõvasti. Loomulikult, see on ka väike eesmärk, et peab elama kõvasti. Kuid fakt on jällegi see, et juba aastakümned tagasi tegelesid vene teadlased ja professorid nende asjadega, siis olid veel suured sügavad mõtlejad Venemal, Siberis, igal pool laboratooriumites, Moskvas. Ja ega ma väga palju ei ole nagu, noh, ütleme niimoodi, päris hullusel teemal pannud, aga ma võin teile öelda seda. Ma kunagi rääkisin ka sellest, et 90-tatel, kas oli 94 või 95 Moskvas, mul oli au kohtuda Jeltsini selgeltnägijatega, ema ja tütrega. Ma kunagi rääkisin ühes saates sellest ja see, mis nad minuga tegid, kuidas nad mind hüpnoosi panid, nii et ma tund aega rääkisin nendega ja ma ei mäleta mitte midagi, mida ma rääkisin, ma olin täiesti transis.
et see on täiesti omaette teema, aga need asjad nagu toimivad just nagu võimetega inimeste puhul, aga noh, kvanttasand, see on nagu hoopis teine teema selles mõttes, kui ta nagu teaduslikult nüüd saab kõik lahti arutatud. Nii et need asjad kõik tegelikult on, aga neid asju on väga vähestele antud. Ja väga vähesed on sellised, kes on nagu väga tõeliste võimetega. Enamuses on šarlatanid, aga no see ei ole jällegi minu asi täna seda lahata. Ja tegelikult me hakkamegi nüüd jõudma sinna punkti jällegi, et ma ei tea, kaua see aega veel võtab, et kuna siis avalikustatakse kõik see ja tuuakse välja, kus ei olegi enam fantaasia. Ja tulevad need uued teadusavastused, eks nad testivad katsetava praegust ja tulevad kvantarvutid, kvantfüüsika, igasugused uued arusaamad. Ja kvantmeditsiin siin kohal ongi siis selline nagu nähtus, kus siis kõik need osakesed ongi omavahel seotud. Kõik meie mõtted, tunded, füüsilised toimingud, ehk nagu ma rääkisin, see varba liigutamine ja kõik see. Ja need toimivad mingisuguses sellises nähtamatus võrgustikus. See on nagu taju, see on nähtamatu, mis iganes olen, mis nurgalt vaadata, mis nurgalt siis läheneta. Ja kui me mõtleme, siis mingil viisil meie keha reageerib sellele, aga no veelgi enam, et kui kvantasand tuleb, siis võivad need mõtted ja kõik need igasugused soovid ja unistused mõjutada ka teisi. Ja siin ongi see oht nüüd, millest ma ka hoiatasin, et kui nüüd sellesse maailma nagu süveneda, süvitsi hakkame neid arutama, lahti rääkima, siis mina ei vastuta, kui kellegi närvid üles ütlevad ja keegi hullumaja sattub tõsiselt, sest ega see on nagu sellise väga terava šileti peal käimine, et see võib lõigata. Ja noh, okei, positiivne mõtlemine peab selles olema, aga siis selle nagu koond nimetus on kvantpõimitus. Ja see on selline nähtus, kus osakesed jäävad omavahel seotuks ja mõjutavad üksteist isegi suurte vahemaade tagant. Et see on siis niimoodi ära defineeritud. Kvantpõimitus. Ja seoses selle teemaga siis ma uurin ka paraleelselt energia informatsiooni või energoinformatsiooni sellist vägevust, kes mäletab enne, kui ma Eestist lahkusin, ma hakkasin praktiseerima sisuliselt, tahtsin praktiseerida seda mõjutatud vett, et seda nagu laadida siis teatud asjadega. Ma olen seda veidikese siin jätkanud, aga ma ei jõudnud Eestis lihtsalt selle asjaga tegeleda. Kunagi ma tulen selle teema juurde veel tagasi, aga see jällegi puudutab praegust teemat, aga see energiaväli, informatsiooni väli, see on kõik meie ümber olemas. Ja see energia mõjutab meie tervist ja vaimset seisundit. See on 100% nii-öelda rusikas silma auku. Ja ma olen ka selles veendunud, et see energia on midagi sellist, mida ma saan ka teiega jagada. Et ma ei hakka mingiks ravitsejaks ega tervendajaks ega mitte sinna poole isegi, aga ma räägin asjadest, mis toimivad kvanttasandil. Ma ei tea, kuidas see mõte, see käsklus jõuab nii-öelda suure varbani. Ja ma ei tea, kuidas see asi töötab, aga see mõju on olemas ja see ongi see päris ohtlik mäng. Ja veel kord kordan, et kui te jällegi siit praegust ka edasi kuulate ja tulevikus mind kuulate, ma ei vastuta mitte midagi, mitte millegi eest, kui pakub see teile huvi ja annab teile mingisugused positiivseid selliseid impulse, tere tulnud, aga kui keegi peas segi pöörab ja sinna nii-öelda hullumaja puhvetisse satub piruka järjekorda, siis mina ei vastuta.
Ja ütleme niimoodi, et see energoinformatsiooni mõju ongi nagu kvantmeditsiini alustala. Ja tegelikult ma tahakski võibolla proovida seda ka siin vähekese, et te võite isegi vastukaja kirjutada, et pärast kui te olete ära kuulanud, et noh, et kuidas tunne on, et kas midagi huvitavat, mingid mõtted tekisid, et siin ma selleks olen, et seda kõik proovida ja testida, et noh, et aeg on nagu nii-öelda see salatid aldrikust ja sellest nagu nii-öelda jututasandilt minna ka siis kvanttasandil üle vaikselt. Aga see ei ole veel kõik tegelikult. See on nüüd muidugi veidikes ette ruutates, sest kvantele või kvant, ma ei tahtnud öelda telemeditsiini, vaid kvantmeditsiini kõrval räägitakse ka kvantteleportatsioonist. Ja me ei suuda veel inimest nii-öelda füüsiliselt ühes kohas teise viia või ütleme niimoodi ei suudeta veel või on juba mingid tehtud, mingid uudised Hiinas on olnud juba. Sest et ütleme, et nagu teoorias on see nagu kvantasandil nagu peaks olema võimalik, aga praktikas, noh, ei tea, vaatame. Ja palju meid on, võibolla meid on päris palju veel, kui me saame kvanttasandil olla mitmes kohas korraga. Ja siis ongi niimoodi, et väidetavalt ongi tegelikult teadlased suutnud mingite kvantseisundite ja informatsiooni sellist teleportatsiooni juba katsetada või läbi viia, et see pole ka enam ulme. Et see on ka päris jube ausalt öeldes. Ja tegelikult see on praegus päris teadus, see ei ole mänguasi, see ei ole alternatiiv. Kordan veel kord igas, kust sellist jama, jama ma ei räägi. Ma räägin praegu täielikult teadus maailmast. Ja kujutage siis ette, kui näiteks need kvantarvutid ja teleportatsioon võimaldab tulevikus meil nagu mitte ainult andmeid edastada, vaid ka inimestele tervendavat energiat ülekande ühes kohast teise saata. Noh, põhimõtteliselt ütleme, et kui on mingisugune energialaks kuskil siin seal, kusagil, mida mina saan liigutada, mis iganes kas või oma energia ja saan seda kvanttasandil anda teile kohe üle, et kui sul pea valutab näiteks või mingi muu asi seal on ja see asi toimib. Nii et see on väga põnev. Ja kuna täna on siis nagu selline esimene selle teema käsitlus, siis ma nagu räägin nagu vähekese nagu selles mõttes ette valmistamata, et võibolla oleks pidanud nagu rohkem nagu sellesse teemasse süüvima ja midagi huvitavamat veel räägima, aga ma arvan, et algatuseks on see väga hea. Ja noh, ütleme, et kui see kõik juhtub, et siis hakkab midagi hullu toimuma. Võibolla toimubki siis mingi kollektiivne hulluks minemine maailmas. Kujutage ette, see on ju ikkagi jumalikus tasandile sisse tungimine ja kui see nüüd nagu lõpuks tuuakse päevavalgele, kuidas see kõik on, kes me oleme, kus me tuleme, miks me siin oleme, kus see universum on, kus see galaktika, kus kuppel on, kus on maatritsa, mis selle suure pauguga oli, mis paugu taga on, mis paugu ees on, mis paugu lõpus on. Et noh, et me olemegi tegelikult selle kvantmaailma äärel ja siis on see kvantmeditsiin ja kaug tervendamine nii-öelda peopesa peal. Et see on kohe kindel, nad ütlevad. Ja siis ei ole enam kellegi mingit vasturääkivust, et see on mingisugune selline. Noh, tegelikult Nõukogude Liidus olid üldse nad keelatud ja Ameerika Ühendriikides on nad siia maani keelatud, sest inimesi ei tohi terveks teha. Need inimesed, kelle võimed on, et need isegi saadetakse USA-st riigist välja ära. Nii et väga pikka aega on tegelikult uuritud seda kvantmeditsiini ja kvant inimkontuuri teemasid. Ma arvan, et mina isegi tean jah, neid mõningaid juhtumid 30 aastat tagasi just Venemaalt Moskvast.
Ja kuidas see kõik nagu välja nägi või räägiti, see toimus täitsa ulme, aga nüüd, kus ma olen sellesse kvantteemasse nagu sisse tunginud, just selle tehisintellekti, supertehisintellekti teemaga seoses, sest see on kõik omavahel põimitud. Ja ma olen selles veendunud, mitte veendunud, aga see ongi ka teaduslikult siis nüüd tõestatud, et see kvanttasand ei mõjuta mitte ainult meie füüsilist keha, vaid meie teadust. Ja see teaduse mõjutamine ongi nüüd kõige hullem, et kas see läheb manipulatsiooni alla või ta läheb siis reguleeritud mingisuguse sellise tulevikusssenaariumi alla, ma ei tea. Ja eks see teooria siis põhinebki sellel ideel, et meie keha ja vaim on seotud selle nähtamatu kvantvõrgustikuga ja kus siis absoluutselt iga meie mõte ja tunne saab mõjutama meie tervist. Võibolla tulevad isegi mingisugused sellised uued, ma kujutan ette, et mingid mõtteboksid või mõtteäpid või ma isegi ei tea, et, et kui sul mõte läheb väga käest ära, et lähed nagu kemmerkusse kuskil välipeldikusse Tallinnas 5-miljonilisse, istud seal vähekese, mõjutatakse su mõtteid ja su tunne läheb paremaks, kõik toimub läbi kvantvõrgustiku, muidugi mitte Tallinnas, Singapuris kindlasti algselt, Hongkongis, siin Malaisias võibolla, kus iganes. Ja tuled sealt siis välja, on kõik okidoki ja saad jälle oma nii-öelda eluga edasi minna, kui vaja lähed lastega sinna kuuti veidikeseks ajaks, tunniks ajaks näiteks. Abikaasad, peretülisid lahendama, mis iganes. Pandakse asi paika kvanttasandil. Ja siis ei ole vaja minna nende uhuutajate juurde ja kallist raha maksta. Tasud oma keskpankade selle sertifitseeritud kiibiga ja saad veel plusspunkte ka juurde, nii et kuudis kumust välja tulles saad veel minna maksimasse boonuspunktidest osta mingit, ma ei tea, mida iganes on. No nii, et fantaasiatel ei ole nii-öelda piire, aga tegelikult see kõik on nagu absoluutselt omavahel seotud. Ja see ongi siis see, millest ma nüüd täna tahan veel nagu veidi edasi rääkida. Kvanttasandil toimuv mingisugune fenomen, kus siis kõik see kohtub läbi teaduse ja kas me siis suudame inimesi tervendada läbi mõttejõu ja kvantpõimituse kaudu? Mõned teadlased ütlevad, et see pole võimatu. Osad ütlevad, et ei, see on ulme. Aga jällegi, ega need teadlased ka, kes selle ajaga kaasasse käi, need jäävad kõik sellest ajast maha. Nii et see teadlaste pool ka nagu praegu on nii, et väga paljud kaotavad oma töö ja mis iganes. Nii et see kvantmeditsiin avab meile uksed täiesti uude reaalsusesse ja kõige huvitavam on see, et seda ei saa nagu näpuga näidata, et see on mingi alternatiiv või isegi teaduspõhised meditsiini töötajad, sest see on reaalsus. See on täielik reaalsus, millest ma praegust räägin ja kus siis nagu tervendamine ja teadlikus tulevikus ei piirdu absoluutselt füüsilise kohalolekuga mingisuguse kvantdoktori kohal olekuga või kellega iganes. Nii et kui te julgete ja olete edasi valmis kuulama, kuulake, aga nõrganärvilistel ma ikkagi soovitan lõpetada ära ja parem kui üldse minu saateid rohkem ei kuule tulevikus neid, sest ma arvan niimoodi, et iga järgmise saatega läheb asi hullemaks. Heas mõttes hullemaks. Ja ma hoiatan teid, et see on ohtlik, nii et jätke see meelde, hoiatus on antud. Ja tegelikult ongi nii, et see on võimalus avastada absoluutselt midagi täiesti uut ja erakordset. Ja minule need asjad meeldivad, sest mina ei suuda nagu käia selle maailmaga ühte rütmi, mis teeb kõik, teeb ühte sama asja. Mina teen alati risti vastupidi ja piltlikult öeldes must lammas valgete seas ei ole ka sugugi paha olla.
Ja mis on siis see saladus, mis tegelikult on meie nina all, kuid me hakkame alles nüüd selle potentsiaali mõistma? Ma arvan niimoodi, et selle saladuse nagu tagamad peituvadki selle tehisintellekti võimekuses juba, mida jällegi meile võibolla antakse ette ainult seal vähekese. Me ei tea, tähendab, mina tean juba peaaegu kõike, kuidas see värk on, aga jällegi see on niivõrd piiratud ja see on niivõrd tulemüüridega kaitstud kõik see põhisaladus. Nii et nad praegust on jõudnud juba millegile jälile, aga ma ei tea täpselt, kui kaugel see asi on, et ma manipuleerin siin võibolla vähekese nende aastatega. Sest see on ikka päris jube, et kui nagu tavalisel mõttejõul ja mingitel keskendunud sellistel kavatsustel, mingitel süvalaadsetel energiaprotsessidel on võime muuta siis teie tervis, teie enesetunnet, et see ei ole hüpnoos, see on hoopis teine teema, see ei ole ka mingi maagia, see on ka mingi teine kolmas teema üldse. Aga see tähendabki seda, et ollakse ühenduses kvanttasandil telepõimitus, kus nagu te mitte ainult ei tunne, ei mõtiskle, vaid läbi selle siis suudate ka aktiivselt mõjutada mingit teist reaalsust, teise inimese maailmapilti, maailmavaadet reaalsust. Jumal hoidku, ma praegust ei taha küll teid kõik kedagi mõjutada, aga ilmselt juba vähekese te hakkate tajuma, et midagi on selles asjas kahtlast. Ja väga palju on tegelikult uurimistöid olnud sellest kvantinim kontuuri kaudu toimuvast info- ja energiavahetusest. Ja see mõjutab siis ilmne eksimatult füüsilist ja vaimset tervist. Kuid veel kord, seda ei tohi kindlasti praktiseerida siis nii-öelda halbatel eesmärkidel, sest siis muutub see asi väga ohtlikuks. Ja kui me jõuame kunagi siis mingi ajapärast sinna, kus need kvantarvutid saavad täiesti nagu reaalsuseks, siis see kaugtervendamine ei ole absoluutselt enam unistus, vaid see on reaalsus. No mis unistus? Kellegile ta on võibolla ka selline manipulatsiooni vahend. Aga kuidas seda reguleeritakse, ma ei oska öelda täpselt. Ja kindlasti ka kõikidele seda ei anta kätte, et see antakse ainult valitutele kätte. See oli ikka päris võimas saata näiteks tervendavat energiat üle maailma lihtsalt kvantkanalite kaudu. Ükskõik, kes sa siin oled, teisel pool kuulad, ma räägin praegust. Sul on halb enesetunne. Ja kui me oleme ära rääkinud, ma olen sulle edastanud mingisugused sellised asjad. Kvanttasandil sa tõuse püsti. Sul on kõik see seisund, milles sa olid kadunud ühe hetkega sisuliselt. Kus juures ma arvan niimoodi, et see kõik on väga võimalik. Et see ei ole enam ulme. Ja kõige tähtsam, et see on teaduslik. Et see on teaduspõhine. Nii et kõik minu täna, kõik toredad sõbrad ja kuulajad, varsti saab tund täis. Aga mul on nagu väga hea meel olnud nagu rahulikult rääkida, mõtestada lahti kõik see asi. Võibolla kohati te nagu ei ole aru saanud, et millele ma vihjan või kuhu see teema siis nagu tegelikult tüürib, aga pole hullu. Järgmise korral saab alati rohkem võibolla konkreetselt mingitest detailidest rääkida. Ja see ei ole nagu hoiatus ka, samal ajal on see nagu kutse ka. Et kui te olete valmis avastama seda kvantmeditsiini saladusi, sest noh, ma tean, et statistika näitab Eestis ikka väga palju haigeid inimesi ühes või teises kontekstis. No ega minagi päris terve ei ole, minul käivad ka mingisugused juba sellised sümptomid ikka kaasas ühe või teise või kolmanda
mingisuguse ajaskaala juures, ütleme, et kas seal aasta lõikes või kliimavahetusega või tööga või väsimusega või ikka vahel pea valutab, mõnikord on võib-olla mingi vererõhk veidi kõrgem, teine kord on selline loidumustunne, aga üldiselt, kuna ma nüüd nagu viimasel ajal väga olen hakanud nagu teadlikult kõik seda vältima, mis nagu võivad seda olukorda, tervislikku olukorda nagu häirida ja halvemaks teha, siis ma ütleks niimoodi, et tulemus on hämmastav. Ja tulemus on hämmastav selle rohelise taldriku peal, mida ma olen teile reklaaminud ka siin igal hommikul. Kus juures ma olen vähemalt 8% oma menüüst siis nii-öelda pakari tootud välja jätnud. Ja kui ma tahan midagi sellist, noh, ütleme, tükiki sinki teinekord või mingit salaamit või midagi kala või süüas, ma panen ta salati vahele, et ma olen asendanud pagari tooted salatiga, aga käsi südamele 20% mul on ikka pagari toode ka vahel kõrval, sest noh, siin tehakse nii häid pagari tooted, et võimatu on mööda kõndida ja mitte osta. Ja no ongi siis nii, et hakkab tänane nagu mõte võibolla ka otsapoole või otsakorda jõudma. Aga tegelikult ongi nii, et see on nagu teaduse ja jumalikuse vaheline piir. Et selles suhtes on ta õudne. Ja õudne ongi see, et kus see reaalsus, kujutlusvõime ja usk võivad siis seguneda. Et kui te nagu nüüd nagu süvenete sellesse reaalsus, kujutlusvõime ja usk ja kui need segunevad, et siis võibki hulluks minna peast. Kui ärge muretsege, minu eesmärk ei ole teid hulluks ajada. Minu eesmärk on olla nagu selles mõttes positiivne, et hoida teid nagu lihtsalt, hoida teie teadust nagu võibolla ajast väheks ees ja rääkida sellest, millega ma tegelen. Ma ei tegele sellega igapäev, aga suurem osa ikkagi tehisintellekt, kvant teema, jo, ütleme, et suurem osa. Ja. Ja mõtleme siis, et kui see nagu avastatakse ja see tuleb nagu avalikus ette ja mis siis takistab meid seda kasutamast ja seda võimekust oma tervise ja heaolu parandamiseks, sest mina olen mõelnud ka niimoodi, et praegu on nii huvitav aeg, et ma tahaks tõesti näha seda inimkonna utiliseerimise protsessi. Ei ole välistatud, et mind utiliseeritakse ka mingil hetkel kuskil mingi, ma ei tea, ükskõik, kuhu võib inimene sattuda, kas või omme. Ja me ei ole keegi nagu kaitstud selle eest. Aga see ongi see selline huvitav ajastu, kus me praegust elame. No minul on eriti huvitav paralleele tõmmata nõukogude ajaga siis selle nii-öelda teadus või noh, teadustasandil nagu eluga NSV Liidu ajal siis selle Sovjetistani impeeriumi nagu huku siis selle nii-öelda Eesti vabariigi loomise interneti tulekuga kõik vändaga telefonis siis mingitele kännukatele ja iPhoneidele välja tulek, et see on niivõrd huvitav teekond olnud, et ma olen nagu väga happy selles mõttes, et ma olen siia maailma sündinud sellisel huvitaval ajastul ja siin ongi nagu dilemma, et no ei taha kaasa minna selle hulluse lollusega, mida siis need psühhopaadid maailmas praegus korraldavad ja ma tahan näha tegelikult kõrvalt vaata ennast seda pilti, et mis siis edasi saab võimalikult palju ja sellepärast me oleme siin oma meeskonnaga ka arendama hakkanud või arendamiskäigus on siis ka need elupikendavad siis igasugused Tiibeti seened Loits projekti raames, kes on jälginud, kuulnud, sest no miks mitte olla hea tervise juures, hea füüsilise vormi juures ilma hädade millegita ja jälgida mängu. Ehk siis ei ole plaaniski alla anda mitte millegile, mitte kellegile.
Ja mina arvan ka niimoodi, et need mõttemustrid ja kõik, mis on nagu igasugused keskendunud kavatsused, et neid on ka ise endale võimalik või neid mõttemustreid on ise endale võimalik siis ka juhtida ja kuidagi mõjutada ise ennast, et mitte ainult see ei ole nagu sellise väljapoole pilguga, et kedagi teist saaks selles mõttes aidata. Ja see ongi kvantmaailma tulevik. Väga võimas, väga reaalne. Teaduslikel põhimõtetel, nagu ma juba mainis mitu korda. Ja mul on nagu selles mõttes võib-olla isegi hea meel, et kes nagu täna on jõudnud seda nii palju kuulata, tund aega on nüüd täis, et kui need uudised, kui need tehnoloogide, kui need asjad kõik nagu arenevad, et sel teemal ei ole nagu otsega äärd, et tulevased mingisugused arutelud, mingisugused saated, ülevaated saaksid olema täpselt samasugused veelgi huvitavamad. Ja miks mitte, meie mõtted ja kavatsused võiksid olla täiesti sellest suurest võrgustikust. Ja te ütlete, et ma olen kadunud hing, ma olen pööranud võib-olla selja jumalikusele, aga ei, ma arvan niimoodi, et seda jumalikust tuleb uurida, sest me ikkagi siia maanid ja kuidas meil see suur varvas liigub ja miks meil mõtted just kupli all on just sellised, nagu nad on ja miks me just veidikes ajapärast teeme seda, mida me hetkel ei plaaninud teha näiteks. Nii et kui te liitute selle minu kvantmaagilise, siis sellise eksperimendiga, ja olete huvitatud tulevikus ka seda kuulama, andke teada, tehke väikseid kommentaare, kuidas selline mõte nagu mõjus, kiruda võite kui tahate, aga hoiduke sellistest äärmustest, sellepärast, et AI on niimoodi kohendatud, et kui seal mingit tsüaniidi või kui keegi hakkab nii-öelda loopima, siis lihtsalt blokeeritakse ja midagi teha ei ole. Mina seda ei kontrolli, aga olge korrektsed, kui te kommenteerite midagi. Ja see ongi siis kutse eksperimentile, ette hoiatusega. Ja nii ma ütlen, et kes julgeb, see võidab. Aga kes jääb vaatama, kuidas asjad lähevad, see kaotab ilmselt väga suure võimaluse olla milleski väga sellisest tõelisest võimsast ja maailma muutvast. Ja need, kes minuga omal ajal juba poolteist aastat tagasi tulnud kaasa teisi intellekti teematel, nüüd te näete, millest te olete maha jäänud. Ja nüüd te saate aru ka, et midagi peab väga ette võtma, et selles uues maailmas läbi lüüa. Midagi peab väga ette võtma, et selle vana maailma hävitamise ja hukkamise juures midagi uut teha, olla mingis uues, kas siis tegija, arendaja, visionär, miks mitte osanik, nagu ma algus kutsusin Planet Pulsari arengusse. Ja jääge siis järgima, et kuidas need kvant maailma väravad avavad. Ja võtame siis kokku, kuidas see kvantasandil toimuv fenomen töötab. Et enne ma ei tahaks nagu ära lõpetada, et võib-olla siis lühidalt veel kokku võtta, et see on teaduse mõjutamine, reaalselt teaduse mõjutamine. Ja teine on siis kvantpõimitus. Ja see fenomen on siis see, kus kaks osakest, mis on olnud oma vahel seotud, jäävad mõjutama teine teise seisundid ka siis, kui nad asuvad teine teisest väga kaugel. Ja võt siin ongi see küsimuste küsimus. Ja kolmas on siis tõenäosused, milleni me läheme, milleni me jõuame varsti. Ja see on siis kvantsuperpositsioon. Ja selle idee kohaselt võib siis osakene olla samaaegselt mitmes olekus. Ehk siis ei ole välistatud, et meid on kusagil mitu dubleeritud veel, sest selle teooriapõhiselt
see nii peaks olema. Ja see on täpselt nii kaua, kuni keegi seda jälgib ja sunnib siis uuesti valima ühe kindla oleku. Ja on ka sellised käsitlusi, kus siis nagu viitavad sellise nähtusele, kus siis inimeste mõtted ja kavatsused võivad mõjutada tõenäosuse valikud ka. Nii et sellel tõenäosuse küljel sellel on ka täiesti avastamata veel sellist olekut. Ja uskuge, see võtab veel veidikese aega. Nagu ma ütlesin, mõned aastad veel, võibolla vähem, võibolla rohkem, võibolla veidi rohkem. Ja me olemegi teel sinna, me hakkame lugema teine teise mõtteid. Te hakkate lugema minu mõtteid, kui teil on antud see võimalus. Mina loen teie mõtteid. Mõtteid loetakse juba praegu veidikese teistmoodi. Loetakse läbi teie selle wifi võrgu. Loetakse läbi telefoni arvuti, kellel on kaasaegsed kõik need olemas. Ja ma arvan, et ei ole kaugel aeg, kus nagu ma võin panna siis nii-öelda lusika või kahvli liikuma teie söögilaua peal seal õhtul, reed õhtul istute lauas. Äkki vaatate, et kahvel hakkab liikuma, Steven on tulnud nii-öelda liini peale. Et kus juures see on ka nagu päris selline reaalne nägemus sellest. Ja see ei ole ulme, tahan veel kord korrata. Ja muidugi ma olen kindel selles, et sellel kõigele antakse ligipääs väga vähestele inimestele. Või siis see reguleeritakse mingit, ma ei tea, mis iganes, noh, umbes nii, et ostad seal mingit teenust endale sisse ja saad täpselt nii palju ja saad elektrimolekule täpselt 3 VAmbrit sulle kuuks aegs ja rohkem ei ole sul vaja. Ja seda just sellepärast, et see ei ole mäng. Ja selle võimekuse omamine on väga ohtlik. Sest seda võib kuritarvitada väga vabalt. Ehk siis igasuguste negatiivsete energiate levitamiseks ja mis iganes. Ja seetõttu on oluline, ma arvan ka see teadlikus, et kui neid asju nagu käsitleda, et tuleks enne ikkagi valik teha, kui nendes teemades nii-öelda kuulaja olla või kaasrääkija, et kas teile on seda vaja või ei ole vaja. Sest ega tee ja siit edasi juba sellise kahtlase, nagu, noh, selles mõttes kahtlase staatuse oleku juurde on päris lähedal. Sest ausalt öeldes minu maailmapilt hakkab juba järjest rohkem muutuma teissuguseks ja kuigi tõesti ma nagu enne ära tulekut püüdsin võimalikult palju Eestis olla maalähedane, võimalikult palju metsas käia, seenikorjata, looduses olla, aga ma sain ka aru, et kõik see on ka kvanttasand omavahel seotud tegelikult. Et kogu meid ümbritsev maailm, et kas me tahame mõista seda või taha, vahet ei ole, me elame selles sees. Ja lõpetuseks siis väike selline mõttetera. Mulle täna üks huvitav inimene ütles, et kas sa tead, et Venema alkoholikud ja Inglisma alkoholikud, kui nad on raskes pohmellis, kui nad on kuude kaupa alkoholi tarvitanud ja joonud ja kui nad sellest süklist hakkavad välja tulema, siis nad näevad ühesuguseid luulusid näevad. Ja see on nagu siis meditsiiniliselt kõik dokumenteeritud nendes psühiaatrikliinikutes ja on võrdlused tehtud, et kuidas see võimalik saab olla. Järelikult keegi on neid juba kodeerinud või kuskil on juba seda varasemalt kasutatud, sest vastasel juhul ei saaks see selline nähtus olla. See on muidugi eraldi teema, sellest võib rääkida tulevikus. Ja siis ma hakkasin nagu mõtlema ka selle peale, et 90-tatel, kui mul USA perioodil, siis ma nägin USA's Vietnamis sõja veterane päris lähedalt. Mul oli seal mõned isegi tuttavad noored mehed, 35-aastased, täiesti psühiliselt haiged inimesed,
narkootikumide tarvitajad, riik andis neile igal hommikul mingi narkootikumide laksu, ma ei mäleta, mis selle aine nimi oli, andis sisse. Nad olid sõjas tulnud, ellu jäänud. Ja neil oli täpselt sama värk. Nad olid kogu aeg laksuval, sisuliselt selged kained, päeva nad ei näinud peale Vietnami sõda. Nad surid suht ruttu ära seal mingi 2-3 aasta jooksul kõik, keda mina tundsin. Aga nemad nägid ka ühtesed ja samasid luulusid, mida tekitas siis mingisugune konkreetne aine, mida neile manustati. Nii et see on ka omamoodi huvitav teema, mille üle tasuks mõelda. Aga nüüd tõesti, ma ei ole vist nii pikka saadet üldse oma ajaloo jooksul teinud. Ja mine teab, võibolla on see tänane saade ka selline siis võibolla pööre. Mulle meeldib pöördest rääkida, sest pöörded on praegu väga populaarsed ja muutused ja pöörded. Et kes mäletab, kui ma tegin esimese saate Acapulcos seal rannas, oma esimese saate siis, kui hullulehma tõbi oli kõikide ajudesse tunginud juba, siis nagu oli, siis oli ka pööre. Inimestel toimus mingi pööre ja minu elus toimus mingi pööre. Et mul on tunne, et praegu on nagu see tsükkel nüüd läbi saanud. Neli aastat juba täis. Ja ma ei taha enam nendest vanadest teemadest midagi kuulda, rääkida. Uudiseid saate lugeda faktivalguses, Planepulsarist, artikle põhjalike. Ja nüüd ongi nii, et kui ma nagu midagi siis teen ja räägin, siis ainult nendest teemadest. Nii et see oli siis täna selline võibolla vähekese uimane, aeglane, aga ülevaatlik, hoiatav lugu, et kui te riskite, siis tulevikus saate veel kuulata. Aga soovitan, kui teil närvid on nõrgalt või olete nagu sellise ebastabiilse, sellise väga sellise olekuga, siis võibolla parem on mitte kuulata. Aga samas mine tea, võibolla on selle lopis nagu teissugune mõju, nii et võite avaldada mingisugust arvamust. Mul selle vastu mitte midagi ei ole, sest kõik on eksperiment, me seisame nii öelda hoopis teissuguse maailma level. Ja põhimõtteliselt ma arvan, et juba sinna on sisse astutud, aga kuna meile võtti antakse, et see uks lahti keerata või kas või lukuaugus sisse piiluda, seda me näeme õige pea. Otse loomulikult, kes nagu suudavalt võidelda ja vastu panna selle kõigele hullusele, mis meie ümber maailmas toimub. Aga siin on ka see minu mõte nagu, et seda peakski nagu tegema, sest vastasel juhul ütleme, kui need kõik need 6G antennid ja värgid ja kõik tulevad, siis on ääretult raske nagu aru saada, miks teiega juhtuvad sellised asjad nagu juhtuvad. Veelgi raskem on aru saada, miks enamusega juhtuvad mingisugused imelikud asjad. Ma ei pea silmas siin mis iganes, aga teaduse tasandil on midagi väga väga ratsioon või väga kardinaalselt muutused nagu nähtavad kaugelt vaadates, mis iganes. Ja miks mitte? Nii et sellega ma tõmban täna otsast kokku. Aitäh kõikidele, kes te kuulasite. Ja ma ei tea, kuna järgmine nii-öelda mõte tuleb, järgmine teema, aga kui see nagu, jah, nii-öelda saab sellise suure vaatajaskonna, kui ma näen selle video jagamist, kui ma näen huvi selle vastu, siis ma luban, et kindlasti tuleb. Kui seda ei juhtu, kui see pole huvitav, ei ole mitte mingi probleemi absoluutselt. Minu elu läheb täpselt samamoodi edasi, nagu ta läheb. Ja sellepärast on ka
selline soovitus, et jagage seda. Sest ega me nüüd täpselt ei teagi, kui suur see huvi selle vastu on ja kui me jagame, siis on see nähtav numbrites pärast. Minu varasemad mingid videod siin viimasel ajal mõned kuud tagasi osad said isegi 32 000, 37 000 vaatamist. Päris hea arv ausalt öeldes. Ja miks see jagamine nagu väga tähtis on ka, sest lõustaraamat piirab infolevikut. Ta piirab niivõrd räigelt infolevikut, et eriti just see teema, mida ma praegust räägin, seda ei tohi kindlasti te teada saada, eriti veel, kui tulevikus hakkavad uksed avanema. Ja no kas te kujutate ette, et 62% inimesi Eestist on lõustaraamatus? Meid on 1,3 miljonit ja meid on 600, 700, 800 000 inimest on lõustaraamatus reaalselt sees ja minul on 2000 nii-öelda seda sõpra, mis nagu absoluutselt ei liigu ühele ka teisele poole ainult nii palju, kui tehisintellekt kustutab siin vahepeal neid. Ja see on nagu täiesti, ütleme, tõenäosuse järgi ebareaalne, aga väga lihtsalt blokid on peal. Ja sa ei tohi jagada infot, et see koondaks inimesi rohkem ühte masse, sest see on ohtlik sellele kõigele, et siin tuleb juba jälle mängu see ilmasõdalase üleskutse fenomen, et jagage inimesed, võidelge, sest te ei kujuta isegi ette, mis teiga praegu tehakse. Ja sellepärast ongi see nägemus, et teaduse tasandil on midagi inimestega juhtunud, aga jällegi, me jõuame nendest asjadest rääkida. Nüüd ma lõpetan, muidu mul hakkab hääl ära kaduma. Ja minul on ka nüüd aeg siis kohvitama hakata, õhtu mõnus oma toimetuste kädase minna ja soovin teile mõnusat nädalavahetust kõikidele. Mida veel soovida? No ma ei tea, ühesõnaga kogu info jookseb kogu aeg lindil. Kellel huvi on, olge mitte valvel, vaid olge nagu nii-öelda rongi peal, siis saate kõigest teada. Ja aitäh teile kõikidele ja ongi kõik. Kuuleme jälle, kui õige aeg on.